salinglah doa mendoakan. Maka negara ini bisa aman Bapak Ibu, bisa tentram, saling doa mendoakan. Kini yang banyak apa? Saling sumpah menyumpah. Yang sianu menghasut dihasut, sianu mengadu dihadu, siapa melapor dilapor. Betul apa tidak? Islam tak mengajarkan, Rasulullah tak mengajarkan. Mari awak hidup sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu, awak wajib mengenal kembali siapa Nabi Muhammad itu. Sebab akhir-akhir itu idola orang tidak Nabi Muhammad. Kalau artis pula idolanya. Kalau sepak bola lo idolanya. Kalau itu ilmuwan pula idolanya. Sehingga seolah-olah Nabi Muhammad itu tidak kenal. Kalau awak baca Bapak dan Ibu, Nabi Muhammad yang pertama adalah Nurullah. Kalau kata Buya Ar-Razi Hashim LSMA, itu menyebutkan Nabi Muhammad itu Ruhullah, Roh Allah. Itu dalam ilmu tasawuf. Dalam ilmu tauhid mengatakan Nurullah. Maka Nabi Muhammad itu tidak sama jawab. Allah adalah zat, Nabi Muhammad adalah nur. Kata Rasul, kata Nabi, kata itu, Ana sayyidul walad wala fakhar. Ambo iko penghulu anak Nabi Adam wala fakhar. Ambo tidak sombong. Jadi Nabi Muhammad pertama adalah nur. Yang kedua adalah Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin, Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin. Awal dari Nabi, akhir dari Nabi. Awal dari Rasul, akhir dari Rasul. Nabi yang pertama secara ilmu tauhid adalah Nabi Muhammad. Nabi yang terakhir adalah Nabi Muhammad. Awal dalam ciptaan, akhir dalam bentuk kesudahan. Belum ada surga, belum ada neraka, belum ada langit dan bumi, belum ada malaikat, Nabi Muhammad sudah ada. Kapan ia diangkat jadi Nabi, Ustaz? Kalau boleh saya nukil dari pendapat ilmunya Buya Ar-Razi, tapi dalam kitab Dakhaiqul Akhbar disampaikan, itu Nabi Muhammad sejak diciptakan oleh Allah, nur. Ketika itu, maka Nabi Muhammad telah menjadi Nabi. Tapi inyo tidak tahu inyo selaku Nabi. Maka ikolah orang-orang mulia Bapak Ibu. Ada wali Allah. Wali Allah itu diberikan karomah. Kalau Nabi diberikan mukjizat. Kalau wali Allah diberikan karomah. Wali Allah inyo tidak tahu inyo selaku wali Allah. Karomah diberikan Allah Ta'ala, inyo tidak menyia-nyiakan diberikan Allah, tetapi tidak pernah inyo mengecekkan inyo wali. Begitulah tawaduknya wali-wali Allah. Tapi kalau ada orang kini mengecek nama kau wali kau, berarti alun wali tu lah. Mungkinnya wali kelas iyo mungkin. Tu satu, awak potong-potong. Yang kedua, Nabi Muhammad tu siapa? Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin. Imam para nabi, imam para rasul. Seluruh nabi dan seluruh rasul, imamnya siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang mengecewakan kini sama Muhammad dia jawabnya ada bedanya. Keceknya, kau orang kau perlu dibasuh seketik kau Pak. Perlu dibasuh kau. Mungkin dulu waktu lahir mungkin tak sempat dimandiin tidak kan. Ya. Tak. Jadi Nabi Muhammad itu adalah imam para nabi, imam para rasul.
Kalau imam malaikat siapa Ustaz? Nanti. Yang ketiga, siapa Nabi Muhammad itu Ustaz? Nabi Muhammad adalah makhluk pilihan Allah. Coba, makhluk Allah, selain Allah tu namanya makhluk. Makanya la ma'bud bihaqqillah illallah. Tidak ada yang patut disembah melainkan Allah. Selain Allah adalah makhluk. Siapa yang dipilih oleh Allah yang paling mulia, yang paling sayang, yang paling dicintai Allah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad pilihan Allah. Dah 3 dah. Kau tak dibawa pulang ni kau kan? Tuhan kan dibawa pulang ya. Kalau tak ada berarti dapatlah apa namanya tangguh posok nama apa nama. Namanya seorang kampung awak tu. Tangguh apa namanya? Tangguh tambuk mah, tangguh tambuk mah. Ambo sama ayah, bapak ibu-ibu atau ambo ceramah macam kau diminta bahasa Indonesia, Pak. Diminta bahasa Indonesia. Malah ada komen, tak pandai usah kamu atau bahasa Indonesia tu. Tapi banyak pula yang telefon dosanak awak dari Jawa, dari Bogor. Jadi ubah oleh Ustaz. Macam itu sila tadi bahasa awak. Sila insan lang hati kami nangannya. Soai? Mantap. Agi ya tadi? Aku iya dah itu pula jadi. Tapi baterainya agak suat. Tapi alhamdulillah apanya soundnya bagus. Soundnya bagus. Tu yang ketiga. Yang keempat. Nabi Muhammad tu siapa Ustaz? Nabi Muhammad itu adalah Habibullah. Kesayangan Allah. Hai Muhammad, takkan kujadikan surga, takkan kujadikan neraka, takkan kujadikan langit dan bumi, takkan aku jadikan isinya, hai Muhammad, kalau aku tidak cinta kepada engkau, hai Muhammad. Maka dalam solawat badar jumpa salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Habibullah, kekasih Allah. Nampak dah. Kemudian bapak dan ibu, untuk apa Nabi Muhammad itu dilahirkan ke dunia? Kalau tadi kan sudah ada, sudah dalam bentuk nur. Dalam bentuk nur. Itu nak panjang ceritanya, potong-potong. Untuk apa Nabi Muhammad itu dilahirkan Allah ke dunia? Allah ingin menengokkan ke awak bahasamu mana dan macam apa pilihan Allah itu. Alam, wahai manusia, wahai jin, wahai malaikat, tengok manusia pilihan aku macam bentuknya. Tengok. Kiranya luar biasa. Lahir Nabi Muhammad ke dunia, nurun ala nurin. Cahaya Nabi Muhammad waktu lahir sampai ke negeri Syam. Ada mengatakan sampai ke negeri Yathrib. Kalau Syam tu Syria, kalau Yathrib tu Madinah. Yathrib tu dulu namanya Yathrib. Setelah itu namanya Thaibah. Setelah itu diganti dengan Madinah. Ditambah dengan Munawwarah. Sehingga bernama Madinah Al-Munawwarah. Kau namanya pinggir. Dulu apa namanya pinggir je dulunya kan? Kini pinggir je nya. Kalau bahasa pinggir itu kan soal kata pi kan itu kan. Soal kata pi. Jadi itu Nabi Muhammad nur, bercahaya, lahirnya bercahaya. Ikut bahagian nur Nabi Muhammad. Al-Kawakib Zuriyah, bintang yang bertebaran yang cantik nampaknya. Itu adalah bahagian nur Nabi Muhammad. Yang nama Asy-Syamsu wal Qamar, matahari dan bulan, bahagian nur Nabi Muhammad. Abang tanya ambo ke apa-apa kau dah ambo ke biaya yang di belakang. Lahir awak ke dunia kau dulu layak don baca cahaya tak? Layak don baca cahaya. Lampu ya. Itu contoh, berarti tidak sama. Kalau tidak sama Nabi Muhammad tu dengan awak bagaimana Ustaz? Okey. Ni contoh. Nabi Muhammad nur. Kemudian Nabi Adam
minat turab, dari tanah. Nabi Muhammad nur, nur, cahaya. Maka cahaya kau dari mana? Dari Allah. Kemudian malaikat dari cahaya. Malaikat itu dari mana? Dari cahaya Nabi Muhammad. Maka ketika Allah Ta'ala ciptakan Nabi Adam dari tanah, kemudian disimpan nur Nabi Muhammad ke dalam, malaikat disuruh sujud ke Nabi Adam. Tak sanggup malaikat menantang Nabi Adam. Kenapa? Sebab nur Nabi Muhammad berada pada tubuh Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Nah, awak Nabi Muhammad dari nur, Nabi Adam dari tanah. Awak kau keturunan Nabi Adam atau keturunan Nabi Muhammad? Coba, kalau Nabi Muhammad berarti nur. Awak kau keturunan Nabi Muhammad atau keturunan Nabi Adam? Nabi Adam dari tanah. Maka jangan sombong-sombong awak. Dari tanah, maka kulit awak kau tak sama, dapatnya tanah tu tak sama. Ada hitam, ada kuning, ada sawo matang, ada putih. Berapa tu tadi ke tuan tak? Nak ada cahayanya dah. Awak kolamnya tak malah kolam tak hilang ke kan? Okey. Jadi dari tanah, Nabi Adam tu dari tanah. Awak keturunan anak Nabi Adam, maka awak kau tak sama. Kembali kepada tanah. Tapi kalau awak so mati Ustaz, lesaki awak diimpi tanah Ustaz. Kan tanah sama tanah itu ilmu akal. Dijawab dengan ilmu akal pula. Kalau ada orang kini kau mati esok kan masuk dalam tanahnya. Dimpi dia tanah rasa tanah lah kan sakit dah suara awak. Okey, kini kau tanah. Kau tanah jua. Coba ama atau udah mau coba tampan tangan kau ke wajah kawan coba. Sakit tu enggak? Pada tanah sama tanah. Nah, tidak berpanjang situ. Allah ingin menengokkan ke awak mana manusia pilihan Allah itu. Macam apa bentuknya? Nabi Muhammad orangnya lunak lembut. Tak ada kasar. Makanya Nabi Muhammad bawa dua misi yang sangat besar. Pertama misinya apa Ustaz? Uswatun hasanah. Tauladan yang baik. Yang kedua apa Ustaz? Rahmatan lil alamin. Ni contoh Bapak Ibu. Contoh Nabi Muhammad itu suri tauladan. Waktu ketek digendong dia amaknya. Kemudian digendong oleh atuknya Abdul Muttalib. Dibawa Nabi Muhammad tu ke pasar. Pasarnya nama pasar Ukas. Di situ ada amak-amak duduk menyusui anak orang. Dia pergi kan dia pergi Rasulullah kan enggak puak, enggak mau Rasul. Dia pergi kan rancak, enggak mau Rasul. Pergi ke amak Nabi Aso, enggak mau Rasul. Tinggalan tua lagi nenek. Amu Rasul kan nenek itu. Yang aja Rasulullah digendong nenek yang tua itu. Padahal nenek itu lah kurui, lah sakit-sakitan, lah bungkuk, lah buruk. Tapi amu aja Rasulullah. Apa maknanya Ustaz? Nabi Muhammad memberikan contoh ke awak, hormati orang tua terlebih dahulu. Bukan Nabi tak mau sama yang gemuk, lomak lah sama yang gapuak kau. Rasa kasuan puak mah. Kalau siapa nak dapat bini seorang gapuak, tak perlu boleh kasuan boleh tu. Salah saya. Pul. Kau sagala kan ini mama awak kau ada baconya ustai tu dah. Nak ngerti yang awak di bawah kau tu ni. Siapa pula nak kena mu kena rancak? Bukan tak mau. Nabi Muhammad mengajarkan akan awak hormati orang tua lebih dulu. Makanya udah ambo kalau ingin sukses, ingin tujuan tercapai, cita-cita terwujud, hormati orang tua. Itu kunci. Oh, awak pergi ke Makkah, haji tiap tahun, umrah tiap bulan, ke masjid 5 waktu, tak pernah lumpang berjamaah. Bagus. Al-Quran khatam dibaca, tahajud tiap malam, duha tiap pagi, puasa sunat Senin dan Kamis. Bagus. Tapi kalau orang tua tidak dimuliakan, tidak dihormati, hidup takkan pernah dapat redha dari Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, redallahu wa redal walidan. Keridhaan Allah terletak dari kasih sayang ibu dan ayah. Cobalah. Kau mohon maaf ambo udah ambo yang merantau dari kampung tuan, dari Pariaman Baraja buahnya kasih kau tuan. Kalau dulu bermalam-malam baru sampai. Kini berjam-jam baru sampai. Nah,
kira amak awak di kampung. Tapi di rantau orang awak, ikolah bak kecik orang tua awak dulu. Kalau pandai bakain panjang, lebih lama pada bakain sarung. Kalau pandai awak bak amak samang, lebih sayang pada amak kandung. Teraso sanang dia udai duit di rantau orang. Sebab amak orang, amak awak. Ayah orang, ayah awak. Tapi kalau tidak pernah awak buat, amak orang dah amak awak. Ayah orang dah ayah awak. Mungkin pada satu saat, amak awak tidak lo dianggap dia orang amak inyo doh. Tidak pernah redo hidup. Bapak dan ibu jemaah yang terhormat. Lo mak panggil mak tu dah. Lo mak panggil mak tu ayah. Bila enaknya panggil mak panggil ayah tu Ustaz? Masya Allah. Kalau amak ayah masih ada oleh lo mak lepak. Belum terasa enaknya. Kapan terasa enak panggil mak panggil ayah Ustaz? Bila mak dan ayah sudah tiada. Dianggaplah tadi puasa terakhir. Malam malam takbiran. Awak nak pulang ke kampung, dek karajo banyak atau dari kantor tak bisa dapat izin. Atau mungkin lain ada izin PPT tak lu ada. Malam kau tak dengar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha. Sayup sampai terdengar. Tetes air mata mulai. Tabayang amak awak di muka pintu. Besok sudah semayang, teraso rasa kasalam awak, kecium tangan amak juaya. Tapi amak ayah tidak ada oleh, baru teraso lama membawa amak, membawa ayah. Maka Nabi Muhammad SAW mengajarkan akan awak, buat hormati orang tua, amak orang, omak awak, ayah orang, ayah awak, inye orang, inye awak. Aleh. Nenek nama dah ndak malah nenek rasa ndak nenek rasa dari Sumatera Barat malah nenek itunya. Andong orang andong orang. Buat macam itu. Itu contoh oleh Nabi Muhammad. Kalau dalam Al-Quran wabil walidaini ihsana, berbuat baiklah kamu kepada kedua orang tua. Buya Abdul Samad, tuan guru awak mengajarkan, awak ingin membawa amak ke Makkah, awak gendongnya dari rumah, sampai dalam pesawat tidak duduk, awak letakkan diri haribaan awak, sampai ke Makkah awak bawa tarap amak awak itu, tidak ada menjajak kakinya ke bumi Allah, sampai awak bawanya sa'i, tidak ada menjajak kakinya, awak gendong, sampai ke Padang Arafah, tidak pernah amak itu duduk atau duduk terletak ikunya tu di tanah, awak gendong. Payah awak ke Musdalifah malam macam ni ke. Sempitnya umat bukan main amak awak gendong. Payah besok melontar ke Jamarat. Awak gendong amak pulang awak gendong. Sampai dari Makkah ke Madinah ziarah ke makam Rasul awak gendong. Pulang dari Madinah tu langsung awak ke tanah air ke rumah. Walatan di kasur empuk tiba di rumah. Ala kota balik jaswa amak sekali dia awak. Kata Buya Abdul Samad, sekali pokok oleh tabalik le Pak. Dulu amak awak melahirkan awak, tak macam bini awak kini, tak macam menantu anak awak kini dah Pak. Mak awak kau buat menggigil Pak. Togang wek liye kau togang. Kalau kini tak tahan sakit, suntik menghilangkan sakit. Tak ada oksigen, buat oksigen. Sakit julehan, ada operasi atau lah kini. Alai anak di pelihara dia ada inyeknya pada andungnya. Hanya pergi menggadinya balik. Tengok pandang dari belakang, pas macam 7 boleh 24 je umurnya. Kalau lah terlewat tengoknya, laku suit je lah Pak. Tak dia mak-mak di sini, mak-mak di kampung kami. Kalau BKDP kau merasa lebih parah dari itu lah Pak. Yang iyo je, yang indah. Itu Rasulullah mengajarkan, hormati orang tua terlebih dahulu. Yang kedua, mana rahmatan lil alamin itu Ustaz? Nih, begitu digendong oleh Halimatus Sa'diyah, nenek tua, nenek menggigitnya Pak, mengeleteknya. Kenapa Ustaz? Sebab sadar dia untung awak buru, awak labungku, awak sakit-sakitan, persiapan tak ada. Tapi yang digendong ni siapa? Allahumma la mani alima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Fa'alul lima yurid. Allah sampaikan dalam Al-Quran. Allah berkehendak dengan sekehendak. Yang digendong tu siapa? Pilihan Allah. Kesayangan Allah. Allah pasti tak mau membiarkan habibinya tidak dapat mimi
Akhirnya ndak sadar Halimatul Sa'diyah waktu menggigit tu, yang bungkuk jadi lurus, yang sakit jadi sehat. Persiapan banyak, dikasih mimik sebelah kanan. Sayang bapak dan ibu, itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak mau buka mulut, tak mau. Netes air mata Abdul Muttalib, mak tolong kasih sebelah kiri. Ndak bisa, ni sakit, tolonglah mak. Bukan tak mau Nabi Muhammad buka mulut sebelah kanan. Tu kenapa Ustaz? Sebab sebelah kananlah dia giat Halimatul Sa'diyah kepada Hamzah waktu bayi. Artinya sebelah kanan lah milik orang lain. Rasul mengajarkan akan awak, jangan diambil punya orang. Punya awak ajalah dimakan. Lain jalih lah. Dulu waktu ambo ketek-ketek, ambo rasa udah ambo apa-apa ambo kok macam itu. Jadi kampung dulu baru muat 2 tahun, 3 tahun, mak ambo pergi jalan, "Kak, mak." Di kampung aja, "Siang kawanang." Siano, "Anja coba-coba ambil punya orang." Kadang-kadang ada patah tangan, lengar tiang tak? "Yo, mak." Jalan awak di kampung. Tu kalau ada sesuatu minta, "Mak, kasih jambu uni, agi ayi uni, agi jambu." Minta awak pak supaya dulu dihalalkan. Iyo tu ndak? Kalau kini ndak lepak main sentak aja orang lepak. Mangga awak, mangga orang, mangga awak. Jambu orang, tabu orang, tanah orang, bini orang. Masya Allah. Ya ayyuhallazina amanu kulu halalan thayyibah. Makanlah yang punya awak. Yang punya orang jangan diambil. Iko kadang-kadang kau mohon maaf bapak dan ibu, kau macam kau banyak kue kan banyak tak tabi dak diambil awak dah macam gabu ibu tu lah, banyak dapat loh lo bang hidungnya. Nan seketik dapat ibu hatinya. Tu ngecek-ngecek soal padahal banyak dapat tu belum tentu halal. Ndak seluruhnya orang ikhlas. Kan makan dia laki, makan dia bini, makan dia anak, makan dia cucu. Menjadi subhat, kullu subhat haramun. Tiap-tiap barang yang subhat jatuh kepada haram. Makanya barang yang tai chi di jalan itu, jangan coba dia ambil itu subhat namanya itu. Dia ambil je mereka. Anak piti belanjaan, melainkan rokok. Rokok haram. Melainkan sate haram. Melainkan nasi sampade haram. Menjadi darah haram. Atau makanya yang mengalir dalam tubuh awak 8.888 sel yang dialirkan dengan darah. Kalau darah itu darah kotor, iblis masuk. Iblis masuk. Makanya kadang-kadang syahadat awak, solat awak tidak merubah akan diri. Kenapa? Karena yang dialirkan darah, angin, api dan air itu tidak lagi yang baik. Bahasa awaknya olah oli kotor nama apa? Oli kumur. Oli kumur masuk. Walau kan nama Honda cak jangan mati. Duit lama dia. Mati. Oli lah kumur. Lain jalan sana. Bos semayang hilang loh balik. Ulang hari Jumat kau semayang, atau esok Sabtu Minggu hilang loh balik. Nyoli lah kumur. Karena oli kumur je nak datang tu bahagia tak? Mudah-mudahan tidak. Mohon maaf ni Pak Kapolsek, inilah bahasa orang kampung kami macam ni lah. Ulang kaji. Jadi bapak dan ibu jemaah yang terhormat, itu Allah menunjukkan mana rahmatan lil alamin ya Ustaz. Begitu digendong oleh Halimatul Sa'diyah sehat. Berarti Nabi Muhammad berada sama Suwaibah senang. Berada sama Halimatul Sa'diyah senang. Hidup sama bundanya senang. Meninggal bundanya, itu baca ratim tadi oleh anak-anak kita itu. Sampai menikah dengan Siti Khadijah senang. Di majelah Rasulullah berada, bila aja, siapa aja kawannya, tetap menyenangkan orang. Itu disebut rahmatan lil alamin. Kini awak bawa diri awak. Saja wama baru awak hidup menyenangkan orang. Coba. Awak laki. Saja wama baru awak menyenangkan bini. Alawak abuik, alawak agianya makan. Alawak agi pakaian. Alawak abuik rumah untuk inyo. Alawak agianya pendidikan. Alawak abuiknya perhatian dan kasih sayang. Itu kewajiban awak, Pak. Ambo kadang-kadang kalau nengok uni-uni ambo ama belakang tu ibu macam lihat pakai tu aja tengok wajahnya la ilaha illallah. Iya aja tengok wajah tu. Ada sebagian buat tengok wajah-wajah kecewa dapat laki ya nampak. Baru ni iya tu ndak ni. Oh ni.
Manga lalu ni belakang. Tinggal napi tu dulu beko direkam Manadonya tu. Cobalah. Dulu katanya dibelai, disayangi, dimanjain. Ambo kadang-kadang itulah heran, ambo nengok pakai tua heran ambo. Iko ada HP. Kabinyi orang bayayangnya tu. Ya yang tunggu abang ya disimpang ya. Kabinyi orang bayayangnya. Kabinyinya apa kau ya kau nya deh mah. Indah orang siko dari kampung kami. Orang PKDP kan lebih parah dari itu kan. Itu makanya banyak kasus ditangani Pak Polisi awak masalah HP dia masalahnya. Kalau hanya masalah HP masalahnya HP ini hanya 250.000. Saya nak ada main-main ni kau dapat nak ada murah. Nak ada apa HP 250.000 nya asal jam cokak lainnya tu. Iko nak foto orang ancak-ancak dalam dia masya-Allah. Tengok dibuat lah dia bini lah cokak. Kalau ada lah hak padusi kau Pak. Hak cara itu ambo yakin Pak. Banyak orang PKDP kau gilo-gilo alang Pak. Kadang yang karajo ibu, yang melanjo ibu, yang masak, yang menggosok, ngantar anak sekolah, japui anak sekolah, laki ngangkang aja ya. Jadi bapak dan ibu, jadilah rahmatan lil alamin. Siapalah awak menyenangkan itu Nabi Muhammad. Awak ni mama cara menyenangkan anak keponakan. Awak istilahnya Pak Camat, cara menyenangkan rakyat. RW dan RT, cara menyenangkan masyarakat. Jangan diancam. Menjadi rahmatan lil alamin. Coba tengok Pak Polisi, wak pane hujan yang di jalan itu, cara orang kasalamai. Masya Allah, kok macam itu polisi sadanya masuk serugo lah mudah polisi, amin. Tapi nambah hayo tikungannya ada, kan bahaya dah. Tidak itu kata Buya Adus Dasat Latif itu polisi India. Kalau Indonesia tidak. Saya walaupun usaha kecil-kecilan macam kau buya-buya awak yang terhormat punya ilmu tu, ambo simak Pak, ambo simak. Jadi bapak dan ibu yang terhormat, jangan anggap awak punya ilmu lebih baik daripada orang. Tidak, ulun sabar apa awak leh. Awak imam menjadi rahmatan lil alamin. Awak imam di mana kau di musajid awak kau musajid kampungan atau musajid musafir? Atau awak khatib besok Jumat hari kau awak khatib di mana awak bertugas khatib? Musajid kau musajid musafir tapi jalan atau musajid dalam kampung? Kalau dalam kampung dah alamu gitu. Tapi kalau musajid pinggiran atau disebut dengan musafir, diaturlah. Kau nak mulai khatib jam 2 malam lewat 10 minit. Jam 1 kurang 10 minit, alunnya selesai lah. Kawan lah waktu, ni. Tak jangan ada tidak. Sampai kau dia, ni. Besok orang menyumpah dan nak kesemayang ke situ lah. Dia saran ni. Imam macam itu juga. Imam, bagaimana imam rahmatan lil alamin. Bacaan jangan terlalu panjang, jangan terlalu lele, jangan bahasa seni bona. Kan ada kadang-kadang kawan itu beda aja atu-atu aja buya-buya ambo lama-lama kok ndak ada. Tu sama aja ambornya. Artinya apa? Modalnya ketek-ketek aja ni natena qul huwallahu wal asri alam tansyara alam tarakai wa duha paling-paling tinggi sabihis. Itulah dulu awak modal awaknya dulu awak tu nak ada hafiz Al-Quran, nak ada rumah Al-Quran, tahfiz Al-Quran, pondok pesantren Al-Quran. Tak ada dulu. Tak ada. Awak ngaji surau. Apalagi awak di ada piaman ni kok 1000 surau. Di surau tu lah mengaji dulu pada tiap solat. Usolli faradal maghribi salasa rakaatin ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Apa le Ustaz? Doa kita akabira walhamdulillah itu awak dulu. Selesai baca Al-Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Apa ayat Ustaz? Wal asri innal insana. Ikobu apa no kobek kain sarungnya si kobak gulungnya segadang tangan kau bapak cita. Inna ataya. Nah itu kami dulu. Amar rasa udah baba ambo aku macam itu je dulu nega. Makanya modal awak itu je modal awaknya. Jadi imam di rumah itu je, menjadi musola itu je. Besok buka puasa itu je. Itu nak dapat dia awak. Cuman kawan-kawan yang baru-baru kini itulah hafalannya mungkin ada 3 juz, 5 juz, 10 juz, 15 juz.
Ada sampainya ayat pendek. Nanti tua banyak di belakang. Tak ngertinya. Kau nak bahaya tu Pak. Suratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mulai imam. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Lah sampai sehalaman ndak jo ada tanda-tanda rukuk dah Pak. Nambah pula wa ma li al-amrul ladzi fatarani wa ilayhi turja'un attakhudhu min dunihi yang amak yang ayanan tu dah makin ke bawah aja lah. Ndak tahan ni Pak. Ndak sampai 2 halaman belum juga ada tanda rukuk. Karena imam menganggap ayat yang dibacanya pendek. Anggapan imam karena panjang masih banyak. Lah sampai 3 halaman. Al-yawma natimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima ila sampai ke sana. Yang alunnya ruku le Pak, yang amak ju ayat ke bawah cakap ndak ke bawah le Pak. Menggegek lutut dia bertahan tu. Besok dia ajak semayang. Mak, yo kamu saji wa mak. Si imam malam tadi ju hindak. Berarti bukan imam rahmatan lil alamin. Lai jelas. Oh awak nenek mama baca roh nenek mama menunjukkan anak keponakan sehingga nenek mama rahmatan lil alamin. Sanang nenek mama itu kepada anak keponakan. Anak keponakan pun tersenyum menengok nenek mama hari bayi bulan bayi ditengok nenek mama. Sebab apa? Nenek mama mengayomi anak keponakan. Tapi kalau indah, makanya dulu ada pantun buah keluku buah belimbiang anak dipangku keponakan dibimbing. Itu betul terjadi. Kerana nenek mama anak keponakan dituju aja. Kini tidak lolai pantun itu. Jadi baca dia orang dibalik. Seketik dia. Buah keluku, buah belimbiang. Anak jadi hantu, ponakan jadi anjing. Kan? Bako macam itu. Anak tersedia. Anak ponakan tersedia. Nenek mama tersedia nenek mama. Malah nenek mama banyak menjual tanah anak keponakan. Kau nama ayo tu Pak. Indah siko di kampung kami. PKDP malah menjual tanah anak keponakan dah ada. Pusako tinggi, pusako rendah. Tak bisa sembarang-barang jual dah. Berfikir nenek mama waktu dulu makro sampai kini tak bisa anak keponakan menjual dah. Apalah merantau nak. Itu hebatnya. Tapi kalaupun mapai merantau, kecik amat. Lalu lana dalam buaya laju picangkan mata. Diayun balik lagi. Diayun balik lagi. Ini filosofisnya tinggi amat dan ayah udah ambo. Buyong lah kadang sampai lah merantau cari kerajaan. Tapi tengok amat balik ya. Pailah merantau buyong. Besok tengok amat lihat ya. Sahebat-hebatnya awak laki-laki menjadi raja di kampung orang, duduk dalam singgasana terhormat, dikawal kemanapun kita pergi, hormat orang kemanapun kita berangkat. Duduklah, baliklah ke kampung, baliklah udah ke kampung, duduk dah ke amak juaya, buyung je panggilan awak di amaknya. Iya tu nak? Ni jangan sok-sok lah awak lihat mak ayah. Makanya bagi kita buaya ju somat itu tuan guru awak. Indak pernah awak gadang dia dapat nama ju ayah do. Buyung ju selalu anak ketek ju nyo. Itulah. Jadi Bapak Ibu, Nabi Muhammad rahmatan lil alamin, menyenangkan. Awak kini sejauh mana baru awak menyenangkan coba. Kok laki sananganlah bini. Kok bini macam itu. Cuba tengok Siti Khadijah dengan Nabi Muhammad. Luar biasa. Rasul berumur 25. Kemudian Siti Khadijah berumur 40. Asa paruh bayo Pak separuh umur. Tapi hebat. Pulang Rasulullah dari masjid yang iya bang. Ada ndak buah kurma? Habis ya Rasul. Ndak apa-apa. Puasa aja lah kita. Cukup minum air. Pulang Rasulullah dari masjid. Ketok pintu. Assalamualaikum. 1 tak ada jawab. 2 tak ada jawab. 3 tak ada jawab. Langsung Nabi Muhammad dibantangnya sorban di luar pintu macam itu. Laluknya di luar. Supaya bini jangan tak gaduh. Bini jangan tak ganggu. Jangan tak kajui. Macam itu hebatnya Nabi Muhammad untuk menghargai bini. Tapi kalau Muhammad kampung, entahlah. Iya pada. Tangga Elsa itu kali tangga. Sekali je eloknya. Katanya, dek buka pintu dek. Tak dong mulai naik tensi tu. Mulai tangan kedua, oi nak ngarati buka. Tak tak dengar, mulai
Tambah naik pitamnya. Ikut kaki dia. Mati ni. Tak kau duit bini. Mohon maaf yo dah yo apa-apa ambo. Pak Kapolsek. Kalau malam-malam macam itu laki pulang tak kajuit bini. Itu kainnya agak tak senonoh tu dah Pak. Kau contoh sikit. Tengoklah sikit. Macam kau lah kain yang jago lalu itu. Nanti yang tak pakai kain bini tu tak pakai kain tu. Kalau abu pun abang-abang lah tu. Abang-abang macam itulah abunya tu. Muka pucet lah tu. Kadang-kadang tak lo sadar kalau wayu aki sih kau. Kadang masuklah ke dalam dia. Ni mah rasa tertalu mungkin ya dah. Dah pergi ke pintu itu apa-apa dah. Jangan kue-kue mana tak kajuit. Tidak bau tak dah ni mah. Awak lah tak kajuit kan tonjok. Kau sempat ambo punya laki macam itu Pak. Sempat punya laki. Ambo pun mau padusi. Tu dapat ambo laki macam itu. Malam tu minta cariin, minta cariin. Padusi tu tidak untuk dibentak-bentak dah Pak. Tidak untuk diberang-berang dah. Tidak untuk ditonjok-tonjok. Betul? Lah mulai bersuara. Nyo kalau padusi go kalau lay untuk inyo ba hancur. Memang begitu. Selama ni ibu yang salah oleh ustaz. Malam ini ibu saya backing. Saya sebelah ibu. Betul itu. Masa saya istri ditonjok-tonjok, dimarah-marah segala macam. Coba asal usul dibacalah asal usul padusi itu Pak. Dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri. Ndak lo yang luri Pak yang bengkok. Alamah lah itulah asal usul. Mak kau jangan bongi-bongi kalau bongi-bongi kau padusi kau Pak. Dua akibatnya kalau nak patah retak. Padusi kau ndak untuk dibongi-bongi betul apa tidak Bo? Untuk dimanjakan, untuk dibelai. Biarlah laki orang buruk tapi nya sayang ke awak. Biarlah laki sederhana tapi perhatian ke awak. Biarlah laki ndak banyak karajonya tapi nya tanggungjawab betul apa tidak? Alai dah ngada jana dia piti dah. Itu asal usulnya. Asal usul perempuan tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri yang bengkok. Lemah. Mak, kau kadang-kadang akal padusi kau bengkok Pak. Itu tengok. Sorry ya. Tadi saya belum betul-betul berpihak. Sekarang tak lagi. Tapi bini kan, bini ambo kan padusi je. Tapi ambo lah sudah bela yang. Cubalah tengok dalam HP ambo. Yang nak ke bini dan cubalah tengok. Tadi aja dia ngecenya abang pemilik yang mana bang Wiri tuan diduri copet pulang ya bangnya dah. Awak lumpoi lah disuruhnya pulang. Kau ada macam itu kau nak malu di orang kamu nambah rasanya dah. Sorry bro. Jadi itu Nabi Muhammad rahmatan lil alamin menyenangkan. Siapapun awak mai hidup menyenangkan, siapapun awak itulah Nabi Muhammad. Makanya nur Nabi Muhammad itu ada bersemayam dalam diri kita ini. Kalau masih baca hayo nur Nabi Muhammad itu dalam kalbu awak, maka orang tu mau ditunjuk, mau diajar, mau disabui, mau dia di apa namanya kah diberikan pendidikan mau. Tapi kalau orang tu lah padam apinya tu ndak ada cahaya tu lewat ditunjuknya marah, diajarnya melawan, mengango cana bau. Bo. Ibu boleh tahu bau tak? Nak ambu ya ranjun yang bau tu Pak. Siapa pun nak lewat dekat inyo, tetapnya mencibi. Iya. Lalu anak sekolah dekat bau, galak punya bau atau mencibi. Pulang apa ada karajo, lalu dekat bau, galak atau mencibi. Lo anak daro malah anak daro yo mama saudara pulai malam bai ko yo mama. Tabanya kau bukan main 3 inci Pak tabanya. Ikut lipstiknya tabanya kalau ada beli 5 orang nak pakai lipstik ambil dari bibir tu lagi ke orang tu. Cukup dah Pak. Lo mata kau lontiak pula kau lalu dah kayak bau galak atau mencibiu. Ibu pandai yang buat. Cuba buat contoh. Cuba buat contoh. Mana tahu ada yang pas. Nah, itu artinya apa? Orang yang tidak ada nur Nabi Muhammad dah padam.
ditunjuk ndak amu, dia gi pengetahuan ndak amu, diajarnya melawan. Atulah kadang-kadang dah menengok pak polisi di jalan tu ibu nengoknya. Buyong ndak macam kau pakai lah helm, yang pakai lenyang, yang nak melawan pula. Atu tandanya ndak ada cahaya lah. Siapa kelompoknya dosan? Atu nang kelompok Abu Lahab dan Abu Jahil. Nak mu tunjuk ajar melawannya, melawan. Lihat ada nampak ibu orang pelawan-pelawan tu sekini tak? Apa-apa lain nampak orang pelawan-pelawan tu kini? Tak ada dia di rumah lain ada. Lain nak sebentar jawab tak? Dah itu. Kemudian Nabi Muhammad berumur 30 tahun. Itu nak nyanyi di anak mata di Rahatim itu tadi. Berumur Rasulullah 30 tahun. Bagaimana sifat terjang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Beliau mendamaikan umat. Tidak saja umat Islam, Majusi, Yahudi, Nasrani, terbukti di Madinah, Bani Nuqab, Bani Quraiza. Itu tidak seagama Islam, Pak. Tapi didamaikan. Artinya Nabi Muhammad pendamai ulung. Tidak dipandang siapa dan dari mana. Ikola PKDP. Tidak hanya untuk masyarakat PKDP. Siapapun yang ingin masuk ke PKDP, dari mana je lah, suku apa je lah, silakan. Asalnya mau awak sesama elok-elok. Betul atau tidak? Itu PKDP. Inilah yang disyariatkan oleh Rasul. Cinta kedamaian. Cinta kebersamaan. Baumur 30 tahun. Itu Hajar Aswad bergeser pada tempatnya. Bacokak orang Makkah tu ingin meletakkan. Siapa yang tukang damai? Abu Lahab tidak sanggup. Abu Jahil tidak sanggup. Akhirnya panggil Rasulullah. Hai Muhammad. Ada apa tuan? Kemen. Kiranya Abu Lahab kau lah pandai juga bahasa Inggris apa? Ndak awak kini yang pada Abu Lahab juga pandai. Ingat Bapak Ibu, Abu Lahab, Abu Jahil itu bukan orang bodoh. Itu orang intelektual itu. Mana tanda intelektualnya Ustaz? Payahnya ke Maklah, dekat Makkah tu kan ada perkuburan Maklah itu. Digalinya kuburan Maklah itu. Dapat Abu Lahab, Abu Jahil itu tulang-tulang tu. Tulang pinggang, tulang lutut, tulang kaki, apa nama tangkurak. Dibawa ke Rasulullah. Hai Muhammad, ikut tulang-tulang ni kau nak kadi duit dari Tuhan. Kalau ndaklah super intelektual Nabi Muhammad, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kalaulah tidaklah super intelektual, Nabi Muhammad akan kalah. Kata Rasul, paman, jangankan yang bertulang-tulang. Ulun ada bertulang, bisa ada Tuhan yang menciptakan. Apalagi ada tulang. K.O. Rasulullah bersahabat. Yang pertama bersahabat dengan orang tua. Awak para lu PKDP, bersahabat dengan orang tua, minta pendapat, minta pandangan. Inyo yang punya pengalaman ni duit banyak. Inyo yang punya sejarah ni duit banyak. Minta pendapat kainyo. Itulah bak ketua awak tadi tu Kami ku anak ketek baru kaki lah menggegek pula ndak pandai. Mudah-mudahan kami menjadi orang gadang lo ni Mak ketua tadi dah ndak. Nama kasihnya besok diangkatnya ngati jadi anggota dewan kan itu kan. Kamu tengok tadi tampangnya ada itu. Cuma mental ketek-ketek baru. Ada enggak tadi wanita dia? Tadi ada nampak wajahnya, ada. Mudah-mudahan ada ya. Itu bersahabat dengan orang tua. Rasulullah bersahabat dengan orang tua. Siapa? Diwakili oleh Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar itu orang tua, minta pendapat. Rasulullah bersahabat dengan orang kuat. Kuat secara ekonomi, kuat secara politik, kuat secara hukum. Siapa? Umar bin Khattab. Secara ekonomi, habis. Harta Abu Bakar itu habis. Disumbangkan untuk agama. Habis. Makanya kalau ada orang kayu-kayu, si kongkos segala macam melobby duit, ya disimpan-simpan lah. Kalau ada harta dibelanjakan untuk makan, itu jadi kotoran. Harta bila ditinggalkan, itu menjadi rebutan. Nah, anak nama rabu itu minantu, Pak. Lobby lo minantu, gue celaku, anak kadang-kadang lebar. Amu je kau dah tua, atau tengok aku abang udah kau dah. Lebaran lah, piak dia dibawa pulang dah. Lebaran tu dia bawa nyadang kuihnya. Atau kau dia ketek kau tua. Lenyol lah dapur lah dibawa sudah. Kau anak nak piak kau, nak piak kau, Dalam minantu, kau masuk-masuk kau rajonya ada lah, Pak. Indak siko, doh di kampung kami. Siko kan sama aja kan. Harta bila diwakafkan ke jalan Allah, itulah yang menjadi pertolongan. Minat dunia ilal akhirah. Dari dunia diberikan Allah balasan, akhirat abadi kebahagiaan. Cobalah. Umar bin Khattab bagus siasat politik.
Perlu kita bersahabat dengan orang pandai politik. Seperti ada anggota dewan. Ini wakil awak. Ini DPR memang DPR tapi wakil awak. Yang anggota dewan jangan tersenyum kalau wakil rakyatnya belum menyumbang kepada rakyat. Makanya ndak barokah hidup sebagian anggota dewan. Kenapa? Dapat B3 Jakarta, dapat B3 Jakarta, dapat B3 Jakarta. Jumat 1 minggu Jakarta, Jumat 1 minggu Jakarta. Kamu punya kawan macam itu dong. Nih, yo, mau dah. Baru sontak kau sudah Jumat nyampe Jakarta, kecilnya Ustaz. Lepas ke bandara, besok jalan pergi ke situ lihat 2 minggu. Mau dah. Baru paynya Ustaz sontak kau pergi ke mana? Ke Jakarta. Mengatar yuda ke Jakarta duni. Kecilnya meeting Ustaz. Oh, meeting. Yo. Ada awak bodoh kok ada meeting saya, ada meeting. Kiranya belajar namo, kiranya cuma cari ke Jakarta itu. Di mana tampaknya meeting itu. Masa ya hari Jumatnya berangkat, malam tiba sinan. Sabtu besoknya libur, orang di Jakarta nak do kantor tak buka. Tapi kok tiap Sabtu katanya meeting. Minggu lah pulang pula. Mau cari sinan basuh dia mau kiranya memijat yang penting. Mau kalau tua wah. Itulah makanya main hilang yang kata dewan Sabtu, Jumat, 1 minggu hilang. 1 minggu hilang. Itu makanya yang punya kalau bini nyuni ambo yang punya laki anggota dewan curiga lah sekata. Beda juga kami ustaz kau. Kami jalan ke masjid ke surau ke lapangan kan itu kan. Tapi kalau ada ndak apa gitu. Umar bin Khattab itu orang kuat dengan hukum memutuskan keputusan. Dia ada sahabat ditunjuk ajar oleh Rasulullah, jangan bazina juga lah, jangan mabuk juga, narkoba, morfin, heroin itu angkat naik beko. Tidak juga ngerti sekali 2 kali tidak juga. Tiba Rasulullah, Umar, lebih ya Rasul, ikut nang surang kau tidak mau diajar, bukan belakang sementara aman ya Rasulnya. Yang mau ke belakang sementara. Tiba di belakang kecil Umar naik kau. Keluar orang tu lah macam ikut je keluar lah. Atau perlu kepolisian yang tahu dengan hukum. Tapi ingat, udah ambo, uni ambo, anak awak yang salah kini tolong dididik elok-elok. Jangan sampai urusan kepada kepolisian. Kalau sampai kepolisian tak bisa nenek mamak turun tangan lah. Ambo kok sama juga jojo polisi istilahnya mengamankan roh awak-awak kau apapun caranya. Kau polisi jasad. Makanya bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Kan itu. Jadi Bapak dan Ibu. Nabi Muhammad bersahabat dengan orang manajemen, pandai tulis baca. Siapa? Utsman bin Affan. Awak organisasi iko ama ayah. Perlu awak pandai administrasi, pandai manajemen. Piti masuk bara, piti keluar bara. Saldo bara tinggal. Di kampung awak bako nak maju-maju urusan. Ramadan masuk piti 8 juta. Pagi hari raya masuk 3 juta. Jumlahnya 31 juta. Ma piti dia aja tanya tu nak urusan waang dulu. Ikutin bahaya dah. Tiap pulang awak WC macam itu juga semua. Kau ada 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun merantau. Pulang ke kampung macam itu juga semua WC itu lah. Nyopiti dekat mahkamah dia pinjam dan anak gunakan. Nani yo je nani ndak. Perlu manajemen perlu. Dah, jadi Nabi Muhammad itu pemersatu umat. Amai awak satu. Kalau ditengok dalil dalam Al-Quran, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakari wa unsa, inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum, innallaha alimun khabir. Allah ciptakan kita laki dan perempuan. Oh, nak Batak, nak Melayu, nak Minang, nak Banjar, nak Aceh, apapun silakan. Silakan lita'arafu untuk saling kenal mengenal. Maka Nabi Muhammad Bapak Ibu mengajarkan awak hidup bersama. Kalau awak elok je elok, awak jawab kau murah rezeki Pak. Percayalah, murah rezeki. Murah rezeki umpama. Saya biar mohon maaf lah sama Pak Komandan Pak Kapolsek ini Kalau saya besok ada pada suatu saat datang ke sini, ya ternyata saya umpamanya makan di meja 7, sedang enak makan masuk ke polsek, dia tanya, Ustaz Kariman kemarin mana menyebut nama ambo tu lalu kok, iyo, nah, Pak Kapolsek makan pula di meja 5. Nah, siap makannya langsung ke kasir. Berapa kenapa kami makan 2 Pak? 33. Yang satu tuh, yang mana itu? Di meja 9. Siapa tuh Pak? Oh, itu Ustaz kami, ohnya cik makan aja Pak, minum enggak dong. Oh. Barakan 30.000 dibayar untuk ambo dia apa nyola kenal silaturahim. Tapi kalau mak jual lontong ambo maraton dan sikau
Tu biasa-biasa mak Ustaz Karim mana? Iyo mak, iyo mana lah kok? Iyo gayanya maklum je lah orang olahraga mak. Abang Udo nampaknya seketik mak. Awak makan lontong lah, selesai makan lontong ni ditanya, berapa makan ni? 8,000. Dia ambil je tiap asal pilih namanya tu. Artinya bahwa ada ibu Nabi Muhammad mengajarkan akan awak hidup kebersamaan, persatuan, kekompakan. Caranya Ustaz. Pertama syaratnya fa'fu anhum, lapang dada. Ikut awak dalam hidup gue serba susah Pak. Jadi presiden dihujat, jadi menteri dihujat, jadi gubernur dihujat, anggota dewan dihujat, Pak Bupati Wali Kota dihujat, Pak Camat dihujat, RT RW dihujat, siapapun dihujat, jadi ustaz dihujat. Dah ada nak dihujat dah Pak. Tak bobeknya Ustaz. Lapang dado. Biarlah orang menghasut awak asajan awak menghasut. Biarlah orang mengunjung awak asajan awak mengunjung. Biarlah anjing menggigit awak asajan awak menggigit. Artinya apa? Jangan percikkan api panas akan mendatangkan perpisahan, perceraian. Waqtasimu bihablillahi jami'a. Sama-sama lah awak bakai cerong tutu awak dulu. Ndak ada borek dan ndak bisa dipikul. Ndak ada kusui dan ndak kasalasai. Ndak ada yang karu tak kajani. Kalau lai sama-sama lapang dada. Fa'fu anhum. Yang kedua, wastaghfir lahum, salinglah doa mendoakan. Maka negara ini bisa aman Bapak Ibu, bisa tentram, saling doa mendoakan. Kini yang banyak apa? Saling sumpah menyumpah. Yang sianu menghasut dihasut, sianu mengadu dihadu, siapa melapor dilapor. Betul apa tidak? Islam tak mengajarkan, Rasulullah tak mengajarkan. Mari awak hidup sama-sama. Wastaghfir lahum. Yang ketiga, wasyawirhum. Syaratnya musyawarah. Maka Nabi Muhammad walaupun ia nabi, ia rasul, ia pimpinan, ia imam, kalau ada muskilah, masalah, Rasulullah tetap berunding dengan sahabat. Padahal Rasulullah sudah ada dalam benaknya sendiri, sudah ada dalam pikirannya sendiri. Kok Rasulullah bajak lagi supaya umat masa yang akan datang musyawarah memutuskan sesuatu itu. Nah, makanya siapapun kita berorganisasi lunak lembut, doa mendoakan, musyawarah kita. Jangan ambil keputusan dengan emosional. Pasti kalau ada persoalan-persoalan yang berbadan hukum, pasti Pak Kepolisian membawakan pada kita, tolong urus dulu, kekeluargaan lah dulu, mudah undiang lah dulu. Pasti itu bijaknya bukan biasa, bukan luar biasa. Begitulah kepolisian awak di tanah air kok. Mudah-mudahan anggota polisi awak yang mewakili kau, mudah-mudahan masuk sarugo. Amin. Kan luar biasa. Terakhir, Nabi Muhammad SAW mengajarkan akan awak biddoa. Doa apa? Doa itu senjata. Doa umukhul ibadah. Doa apa? Jangan lupa. Makanya Indonesia, dunia ini bisa aman, bisa damai. Tadi banyak solawat, banyak baca Al-Quran, banyak zikir, musyawarah, doakan orang, dan jangan lupa doa bersama. Itu adalah tolak bala. Dulu awak kopi aman, gua mohon maaf Bapak dan Ibu, itu kalau ada bala yang datang di kampung, itu namanya ada ratib, tolak bala. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Tu di jalan, di rumah, di kampung-kampung halaman. Tanya sama atu-atunya, anak ayah buya-buya kayak. Itu di Pariaman dulu. Makanya kalau ada sakit pawi, bala yang datang sakit kolera segala macam, itu ada ratib tolak bala. Akhirnya hilang. Kalau ada orang meninggal baru terdengar tahlil. Tidak ada orang meninggal, tidak ada tahlil terdengar. Janganlah begitu. Berdoalah. Mudah-mudah banyaklah berdoa supaya sukses kuliahnya selesai capek. Dan selesai kuliah nak lembah bini, doalah supaya dapat bini dan elok. Nan lelaki, nan ibu-ibu kami yang belakang yang simnya lah mati, itu yang capek ke polisi ada di situ. Dan maksudnya SNK-nya lah mati itu kan. Kan bisa diurus ya Pak Polisi ya? Bisa. Selesai itu. Idunya SNK-nya boleh berdoa. Yang Allah tu Allah, yang berlalu tu berlalu. Jadi doa senjata kita. Bapak Ibu, pemuda remaja dan sanak kami PKDP dimanapun berada atau yang hadir pada malam hari ini, demikianlah pengajian kita karena waktu sudah jam 12.
Apa hari jam 12 kurang 1,5 jam. Demikianlah Ahmad dan Ayah, semoga bermakna manfaat. Silap dan salah mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.